Kopili MSC constituency alo Kheroni Don Bosco Higher Secondary School kedai kedo Western College along Karbi language chiklojontro course aphan pini kangpu me ing niponlo. Bangso course endun penchepa undun lo pulutang te school along Karbi language a Karbi than bang man unpo. Dibrugarh University a hinpen Karbi language along lo than unji pulutang te diploma dovek nangji. Bangso diploma kelong nangji aphan pusi ajahak atum Karbi alam kaching hona job 6 months course ki endunji aphan aning hang thek ponlong lo. Aning ke hang tum hiloving adim along ke charli dun age thek long si Kheroni along mat ke charli awar sai ke long apot ke wang atum aphan churu ponlo. Bangso ke charli a hem along pen chiklo jontro diploma course chipalong dun pen Karbi alam ki ki pachan ponje aphan war sai iponlo. La bangso me along ka chitong dun aluhi sarpo man pen barim Karbi lamerame chom e chunbang Joyram Ronghang Manpeng Aluhi Robert Board Chairman Chotra Singh Teron Than Bangla Pen Karbi Lameramai Kheroni Aro Ami Phu Chandra Singh Betung Chitong Dun Pen May RDP Dununti Sinani tu kado esame milik kan cerita palong cerita itu dulu bukan sendiri ini kelo lapen ene tu kecil pindah kali lo jinin lo kusong lo Founder Chairman of Kopli Kote akhai Rensing be akhai lo pen founder General Secretary of Kopli kulong te lake akhai Baburam kote nili topwek nili drapwek pensi laso college ke amhan ke theklo andak Kheroni High School halaso examination hulong si dak meeting dolo ke chesi dak si governing body seng lo dak si akhai base hafan governing body chairman peglo secretary akhai Kheroni pen Mohanteron Karbing Long Line